Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй кусынц хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл, ӕххӕст кӕнынц алыхуызон аграрон проекттӕ, сӕ иу Агростартап, зӕгъгӕ. Проекты грантты фӕрӕзты фӕрцы Дигорайы районы фермертӕн фадат фӕци райдайын стурвосы куыст кӕнын. Се хсӕн Гуйты Эммӕ дӕр. Рахайын кодтой 2 милуан ӕмӕ 400 сомы бӕрц. Фӕнды йӕ дзидза ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Цавӕр фӕндтӕ ма йӕм ис фермермӕ ӕмӕ ныридӕгӕн йӕ къухы цы бафтыд, уый базонынмӕ Дур-Дурмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Гуйти Эмми рагӕй дӕр фӕндадтӕй фонси куст кӕнун райдайун. Сӕхе хӕдзари цалдӕр сӕри дардтонцӕ, фал берӕ фонс даруни фадат ин нӕ адтӕй. Ӕрӕги ба ӕ бон иссӕй инсӕй сӕри балхӕнун. Ӕнцӕ швейцаг пъародӕ. Хуарз ӕнцӕ куд фид, уотӕ ӕхсири куст кӕнунӕн дӕр. Ӕрбацӕластан Кабардайӕй, ма нӕмӕ нур ӕнцӕ мӕйӕ ӕнхӕст нӕмайӕнцӕ гьенур ами. Атӕ ӕнцӕ уӕздан пъародӕ, зӕгъгӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, удта ӕнцӕ мясной производство, удта молочный, мясно-молочного производства. Ма нӕ фӕндадтӕй фиццагидӕр мясо, удта ма уже сӕ ку фӕййидтан, удта соблазниться искодтан ма ма загътан, что ӕхсирӕй дӕр ӕма чыгъдӕй дӕр заниматься кӕнджа. Нур фонсмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй зелунцӕ ферми. Ес сӕмӕ дууӕ косӕги дӕр фосгӕс ӕма ветеринар, цӕмӕй багъӕуаги фонсӕн ӕмбӕлгӕ ӕнхус конд цӕуа. Нур бал швейцаг пъародӕй хъунаджинтӕбӕл анз ӕма ӕрдӕгӕй фулдӕр нӕма цӕуй. Сабур ӕма дзурдмӕ игъосагӕ фонс ӕнцӕ Эмини хӕстӕмӕ гӕсгӕ. Гъӕуй сӕмӕ лӕмбунӕгӕй цӕстӕ дарун. Хуӕргӕ берӕ кӕнунцӕ, хуӕрунцӕ хуасӕ, удта син специальный корм кӕнӕн, ес нӕмӕ куройнӕ, ма сӕ хеуоми рауадзӕн, ма искӕнӕн корм, ма хеуой дӕр син дарӕн. Идарддӕр ма син еу сӕр балхӕнун гъӕуй нӕл, хеуӕттӕ косун ӕма приплод хӕссӕнӕнцӕ, косунӕн, прибавлять кӕнджынӕн, развиваться кӕнджынӕн, успехтӕмӕ стремиться кӕнджынӕн. Нур ферми бунат ес 100 сӕрӕн, фал фӕнд кӕнунцӕ бӕстихай фӕууӕрӕхдӕр кӕнун, цӕмӕй цалдӕр анзей фӕсте фонси бӕрцӕ ку фӕффулдӕр уа, уӕд син бунат уа. Уалдзигон рӕстӕг сӕ рауадздзӕнцӕ ферми аллифарсӕй хезнитӕмӕ. Атӕ нӕ зӕнхитӕ нцӕ ма мӕнӕ хачи рауӕн не нодзӕнӕй летний лагерь конд фонсӕн хӕрдӕмӕ сӕ уадздзинан, ами сӕ хездзинан. Уӕлӕ хеуоми ба хӕрдмӕ ку схезай, уӕд хеуоми дӕр пастбищетӕ хуӕрунмӕ, удта основной пастбище ба уӕртӕ хеуотӕ ечи фарсӕй ӕй. Ма ма хеуони исаразунӕй на плане идарддӕр. Фермерон хӕдзаради зӕнхитӕ ӕнцӕ 5 гектари. Е аллифарс ин фӕнд кӕнунцӕ горен исӕвӕрун, цӕмӕй фонс гъеуи фонси хӕццӕ ма еу кӕнонцӕ ӕма сӕбӕл незтӕ дӕр ма ӕфтуйа. Уотемӕй фонсӕн сӕ продукци дӕр уодзӕнӕй экологон ӕгъдауӕй кӕдзос ӕма пайда. Гуйтӕн фонси куст кӕнун райдайуни фадат фӕцӕй гранти фӕрӕзти ӕнхусӕй. Аграрон проект «Агростартап» ке хонунцӕ, уой фӕрчи. Фермерон хӕдзарадӕн радех кодтонцӕ 2 миллиони ӕма 400 соми. Уомӕй уӕлдай ма фермертӕн сӕхе фӕрӕзтӕ иссӕнцӕ 300 000 соми. Райони ма аци анз фонси куст кӕнунӕн радех кодтонцӕ цуппар грантти. Никкидӕр ма нӕмӕ ес аци анз цуппаремӕй райстонцӕ ма ма еу хозяйство дӕр райста, иннетӕ ба нур агорунцӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ фонс. Нӕ зӕрдӕ дарӕн хатӕ ку цӕуа хабар, уӕд цубур рӕстӕгмӕ нӕ райони фонси хабар животноводство ке хонунцӕ, е хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕмӕ зиннун райдайдзӕй, нӕуӕгӕй иснӕуӕг кӕндзиан, нӕуӕгӕй сӕбӕл косун райдайдзиан, ма нӕмӕ тагъд рӕстӕги нӕ тукӕнтти фӕззиндзӕй нӕхемӕ ӕхсир, нӕхемӕ цихт ма нӕхе фид. Дигорай райони устур нифс ӕвӕрунцӕ фонси кустбӕл. Фермертӕн сӕ кусти ӕнтӕститӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕги хуӕздӕрӕрдӕмӕ райони гъӕууон хӕдзаради уавӕрбӕл ке фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ, уобӕл дузӕрдуг нӕ кӕнунцӕ. Хуасдзаути Алинӕ, Гаппуати Хетӕг, ауӕхӕн хабӕрттӕ.